na kamerę, to bude Jojo. Nie, to nie byłby filmowany. Nie, nie! Nie, tak już masz rzutem na uda. Ale on jedzie pewnie do tej dzieli, nie dam. Pegana nie, na przykład. Trzymaj tam. Brawo! Bo on się i trafi do toho. Ja jebam. Opatrznie! Ta, co, do hliny pieniak. Na pęki póki po drewie, nie po linie. Już dopicie tak na siłowcu, w zerku. O, ale to sama chce. Ja ty szukaj jak ci. On picie, ja tutaj wam zimę dasz. Zawoła w jedną leczkę, nawet z pościgu. Szukaj tam, ani się nie